Intay amuen gagayam kiramsat no apay an awardan ti Barangay Pusol Pinili Ilocos Norte ti Showcase Barangay iti Intero a Region 1 nga daytoy ket inpaay ti Department of Interior and Local Government Unit. Ti Barangay Pusol Pinili Ilocos Norte ket binigbig ti Department of Interior and Local Government a Showcase Barangay iti Intero a Region 1. Ti Barangay Pusol ket kababasitan a barangay iti ili a Pinili gapuanan na tabukbuklen laeng iti 2 a sitio ken adaan iti 67 a pagtaengan ken adalaeng iti 286 a katao nga agnanaed ditoy. Kinapuno na Sir Joey na-awardan na iti barangay mi as a showcase barangay for the entire Region 1. Amo Joey, jak ni Sir Joey, injak ni naman dito ita amoyo. Dati barangay mi hanoni nga dakil nga barangay dito. Pero nuti linak kental na kooperasyon kinaduma-duma nga pagsayatan dati nga barangay. Siguro haang kami met siguro nga maativ. Taamom haan ka nga maawardan sa showcase barangay no haan nga talaga nga i-concentrate mo ti panagpapintas wenno panagduras iti klase kastoy a barangay. Ang kapitan ano iti population dito? Kinapudno na Joey, ti population nila ang iti nga barangay is only 286. 286 lang Joey. Mano nga pamilya ako? Ti household na dito 67 Joey. No na Joey, ado ti programa mi dito nga barangay. Kas kumaki dito panagibunong ti dispersals nga programa mo dati gobyerno at na nailatang nga talaga nga maitited ka dagiti senior citizen, person with disability, dagi nga talaga ti may ikan Joey. No dagiti mo purpose, iti purpose, awan ti maited ti barangay nga magagapo national dagitoy. Ti kinapudno na, basit lang ti purpose dito, ita basit kam lang nga barangay. Ngem no when it comes to ti panagtulong mi kadagito indigent, badi kami mot maativ, ta kinapudno na ipunpundon mi dagitoy. No duma pay, no dagiti agkasapulan ti tulong, nga haan mi nga maore nga agaputi national government mismo nga dakam council pagtutulagan mi deta Joey kinapugno na no kasano ti kinasayat dagiti kagkagawad ko not even may our kagawad dagiti daduma nga agagaputi adati na adati sabsabaling nga nasyon isuda pa iti mangmangted titulong mi kadagiti indigent Joey. Ti Barangay Pusol Pinili ket idadolwan dagiti mapagpiaran a barangay officials nga idadolwan met ni punong barangay Mario Gamatero Tugawen. Pakairamanan dagiti aktibo a konsihal kas kada barangay kagawad Suerte Sumako, barangay kagawad Gregorio Aganon, barangay kagawad Leonardo Antalan, barangay kagawad Jason Consolta, barangay kagawad Melvin Coloma, barangay kagawad Roslinet Romena, barangay kagawad Raymond Kabading. Pakairamanan ti mangidada ulumet karigiti agtutubo anisanggo niyan kabataan chairman John Bradley Takub. Inpanakkel ni punong barangay Tugawen nga iti barangay Pusol ket ditoy iti paggapgapuan dagiti maipagtangsit ti ili a Pinili karigiti nalalaing a professionals. Tangamin kunati kapitan ket kada pamilya iti barangay da ket adda iti patanor da a professionals. Innayon na nga amin a nangangato a degree holders ket adda iti barangay da. Tama ka Joey. Ti kinapudno na Sir Joey. Dati nga barangay sa maniwala ka hindi smallest barangay ti Pinili dito. Pero when it comes to professionals ti pagsasaritaan at the time, no matandaan nyo, the time during the administration of Mayor Irineo Rubio, nga pina-assess da, no sa sino ti kaarwayan nga professionals ti in every barangay, ti kinapudno na,
No, when it comes to porsyento ti pagsasaritaan, number 1 kami. Almost amin nga balbalay at the professionals na iti. Kinapudno na Joey, tila ang awan ti ayan mi, padi. Padi laang. Doktor, abogado, almost ada amin nga klase ti professionals dito ayan mi. No may panggap ti politics ti pagsasaritaan, Joey. Sa totoo lang, baka hindi ka naniniwala na ang una, ang naging mayor ng Pinili, numandya ka agrero, lolong ko, in the person of Benito Gamatero. Lolong ni father ko dayjay, ay mother ko, ni mother ko. Iso ti imuna nga mayor, ti Pinili, then simublat kami, almost amin nga, madikata mamati Joey. Ti vice mayor dito taga Pusol. Ti talo nga sanggunyan taga Pusol. Basit kami pero adda ti kooperasyon ti tunggal maysa kada kami. Oh, cooperation deta ti amok nga maysa nga pangababa kami ti Pusol ta. No, when it comes to cooperation ti pagsasaritaan, Sir Joey. Deta ti amok nga maysa pa nga kasano kami nga na-awardan as akas model barangay. Kasi na-awardan kami as a model barangay idi mo 2013 yata yon. Iso nga nagijay di Sir Joey, ti amok nga may nga nang pilyan mi kada kami, nang pilyan da kada kami as a showcase barangay in the Region 1. In bagapay ni punong barangay Tugawen nga amin a kabarangayan na ket may ikan karigiti programa ken pagsayaatan nga ipapaay ti gobyerno. Tangamin kunana ket kalikagom na masagrap da amin dagitoy. Ti barangay Pusol ket agtalon ti kangrunaan na pagsapulan dagiti lumugar. Kinapudno na Sir Joey. Dito nga barangay, maysa kami nga maysa kadadakkelan nga agmulmula ti tabako. Then adapay maysa kami pa nga maysa karoyan nga imulmula ti bawang. Pero karamihan dito Sir Joey, farming. Taltalon ti talaga nga dito ti kumpose. Ay, tikang ronan nga may mulmula na pa ako. Tikang ronan nga may mulmula, maliban lang dayjay tobacco, bawang, lasuna, mais. Nagiya lang apo ti amok nga kasi dayjay tobacco, ado ti problema lang no daduma dito Joey. Dayjay kayo nga usarume. Kas mangidaulo ti barangay kunani Kapitan Tugawen ket araramidan na iti panangidaulo ana imbag tapno ti kasta ket pada-padada a lumugar a maiturong iti napintas a panagbiag. Tila maited ko nga mensahe kadagiti ka barangayat sapay la kuma ta agtultuloy ti kooperasyon ti tunggal maysa iti daytoy nga barangay. Kaamok nga daytoy ti maysa nga mabalin nga makaited nga usto no kasano ti panaka-develop dito nga barangay kooperasyon number 1 dito kooperasyon apo linak kintal na taktulit Sir Joey dito nga barangay na-awardan kami for how many times nga ma-awardan dito nga barangay as a peaceful barangay in Pinili. Iso nga dahil lang ti imaited ko nga mensahe agdidinanggay tayo, apo nga kabarangayan, taamok nga ti kooperasyon iso pa laing ti maysa kapintasan nga maysa nga rason no apay nga ma-develop dati nga barangay. Ni punong barangay Tugawen ket adda iti plano na nga agserbi iti nangatngato a posisyon iti gobyerno. Tapnon ti kasta ket no anya dagiti maiparparabor na anaimbag ken napinta sa panagserbi iti barangay da ket masagrap met iti Sibubukel a Pinili, Ilocos Norte. Tila mabalin ko nga may sarita ikideta may panggap kaya ta Joey sa pala kumata iti planok nga ngumato ti posisyon na ikandak met tigundaway kandak mampay ti gundaway nga kasla inak agtugaw tingnan nga to tapno andadaman nga inak matulungan. So dito pa nagtaray mo manan iti nangadngata posisyon ako dito kadi iti igam mo kadi mo nang panagserbim ada to kadito dagiti may buray mo kadi iti kay liyam ako. Sigurado nga data Joey. Sigurado data nga data ti planok.
datoy, te kunam nga igam mo, dayjay kasla armas ko dayjay. Wen Joey, may panamnamak nga kwa. No dati pa nagserbe. Sigurado nga ipanamnamak ka dagiti kay Ilyak data.